le tatou atunuu i feau ma galuega sa faapea ona fitaituga i ai i lenei foi aso. Ia, i latou foi sa feagai ma galuega, ia aemaise foi i latou o e sa agai i uta i le vao ma agai i le sami. Ia, lea ua tatou oo mai i le siui o feau ma galuega o lenei afiafi, ia o le agaga faafetai e momoli atu, ia aemaise foi o le faamalo, ia pei ona masani ai le tatou polokalame lenei o le sulu aulama i sona faaopoopoga. Lea foi ua ma faatasi ma le susuga Taumate, ia aua foi le faatautaia o le tatou polokalame i lenei afiafi. Faatalofa ma faafeiloai atu, faamalo foi i feau ma galuega sa fitaituga i ai lo outou soifua ma lo tatou ola. Malo le soifua maua. Soifua manuia Fata i lenei vaega o le afiafi. Ia, tatou mafutaga i lenei afiafi, se faaopoopoga foi o le tatou polokalame o le sulu laulama. Tatou te taufai faamalo, ia, ave foi se faatalofa ia te i latou o lo o matamata mai luga o upega tafailagi o lo o mafuta mai le tatou polokalame. Malo le soifua manuia. Ia, a o le ogatotonu o lenei vaiaso, aso Lulu. Ia, aso 10 lenei o Aokuso 2022, ia o le aso Lulu. Ia, lea foi ua maea lenei aso, ia o lona uiga o taeao amata foi ona faaifoifo i lalo le Ioe. feau ma galuega. Ia, e i ai le isi tama la ua matua mafaufau lava po o le a le meaalofa. Ia aua o lenei lava vaiaso o lea tatou te mafaufau i le Aso Sa o Tama. Ia, i le Aso Sa, ia, tatou te faamanatuina ai le taua o tama, ia, ma le latou foi pitolaau, ia, e le faigofie. Ia, ae faamalo atu i tama uma o si o tatou atunuu, e le gata o Samoa nei, ae faapea foi ia atunuu e mamao, latou feagai ma galuega faavaitaimi, ia, o tuua aiga, ia, o nuu, o aulotu, aemaise foi le tatou atunuu, ia, a ua faimalaga atu i na atunuu, ia, aua le sailiga manuia mo aiga, nuu ma le ekalesia. Malo lava le soifua manuia, malo le faatoatoa. Faatalofa i taitai o le tatou atunuu, ia, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, o le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou Faletua, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Ofisa Mamalu o le Fono, ia, faapea foi le Faamasino Sili, le Loia Sili ma le Vaega Faamasinoga. Faatalofa atu ma faamalo foi i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta filifilia, ia, o sui faipule uma i totonu o si o tatou atunuu i itumalo taitasi. Ia, malo le pale, malo le folau, malo le faatoatoa i lenei aso. Ia, faamalo foi i le tapuaiga a tama o le Ekalesia i le laulau a le Fonotele, ia, faapea foi i le laulau a tama o le Ekalesia, ia, aemaise foi o le aufaigaluega totofi i nuu ma afioaga o lo o faapea ona faafalelemalu ai, ia, ona o le feau ma le galuega a le Atua, ia, i so o se fatafaitaulaga. Ia, matou te faatalofa ma faamalo foi i le nofo tatalo, ia, ma le tapuaiga, ia, a o alofaiva lo tatou atunuu i lenei aso i feau ma galuega sa faapea ona feagai ai. Ia, faatalofa foi i nai a tatou paaga, faamalo i feau ma galuega, le gata i Samoa nei a o atunuu e mamao, ia, malo le galulue, malo foi le onosai. Ia, manatu lava sa feagai lava outou, ia, ma tiute faapea ona faatino, ia, i so o se falefaigaluega, ia, po o fafo, po o totonu foi o le fale, ia, po o totonu o ofisa, ia, o galuega uma lava, ia, o le taumafaiga lava ina ia faatino le tautua aua le tautuaina o le tatou atunuu i so o se faiva, ia, ma so o se tiute. Ua e taua le tulaga e pei ona i ai le mafaufauga a tama i se meaalofa, a? Ia, manatu o le vaiaso lenei, ia, o lo o alu tama e fai le aogamea, a? O lo o fai ia aoga pese, ia, ma tulaga uma faapena, ia, ae taatia le tulaga lena ia tinā ma le fanau, a? A sau lava i ai, ua i ai. A sau lava e leai, ia, Faafetai. Faafetai. Ia, e i ai foi la isi fanau, ia, faapea foi le loomatua, o la e mafaufau e fai o le meaalofa a le tama, a o la e mafaufau toe foi ma ia ia. Ia, aua o la e fai mai, ia, a la fai nei la le meaalofa a le tama, ae ia, o le taua, taua le faamanatu, ia, tatou te maua se meaalofa, faafetai. Ae a le maua, leai o le meaalofa sili lava ua tatou aulia le aso faamanatu o nai tama. Ia, e taua, ia, o le taua o le fealofani ma nonofo lelei, ia, afai o le ponesi, o le meaalofa o le ponesi, a o le aso o tatou aulia, ia, o le aso faapitoa lena. Faatalofa ma faamalo atu foi i le tapuaiga a nai tama ma tina matutua. ia i latou o lo o po le fala, ia faafetai ma faamalo atu. Ia o lo o manuia le atunuu i ona feau ma galuega, tatou taunuu mai le tauafiafi o le Aso Lulu, ia ua ogatotonu lenei vaiaso, ia malo lava le soifua manuia. Le gata o latou o lo o faataotolia i maota gasegase, ia o maota ma laoa, ia faapea foi le ai mapu i Fagalele, faapea foi le ai logo i Pulotu i le motu tele i Salafai. Nofoaga ia o lo o nofomau ai nai o tatou tina ma tama matutua. Ia e faatalofa atu, le faagaloina foi le tautua a tamaitai sa, le latou foi pitolaau e le faigofie, ae malo le onosai, malo le faatoatoa. Faagasologa le tatou polokalame i lenei afiafi e pei ona masani ai i Aso Lulu taitasi. E i ai le tatou faatalatalanoaga lenei i le kuata e tea i le 5, ia ma le Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo i lalo o le, e tauala mai lea i le vaega lea o le PUMA. Ia, e pei ona tapena mai foi le tatou faatalatalanoaga nei i le afiafi nei, ia ma faagasolo atu ai lava le tatou mafutaga, ia, i le tatou polokalame o Sulu Aulama. Ua mafai ona faatino lenei faamoemoe taua, ia, ona o le lagolago mai a nai a tatou paaga masani, ia, o le Matagaluega o Alamanuia ma Leipa, ia, faapea foi le kamupani a le SOS, ia, aemaise, ia, o le koko pito sili na manaia ma lelei o le Papa Instant Coco Samoa. Ia, ua ofoina mai le latou fesoasoani, ia, ua mafai ai ona auina tuusao atu ia le tatou sulu aulama i afiafi o aso taitasi. O le mea lea e faamalo atu ai i nei kamupani le alolofa mai, ia ma tuuina mai foi lo latou tauau i le taumafaiga o le tatou sulu aulama i afiafi o aso taitasi. Ia, ou te manatu o le a taase atu le ta potu autu aua ni tatou faafiafiaga o le tatou polokalame i lenei afiafi, e talia ai le tatou faatalatalanoaga. Taliu mai, ia ona auina tuusao lea o tatou faatalatalanoaga ma le vaega a le PUMA, ia ua mafai ona auai mai i lenei afiafi aua le tatou polokalame o le sulu aulama. Puapuagatia le olaga E manaomia se fautuaga Ua mou malie atu nei fiafiaga Se ua tutū he malamalama Pe iai le aiga pele ma le whānau Sa faamoemoe e ola e whavavau E tangi pea i talinga lana tuhi valaau Se dahani toe sau Faamolemole lou alii e Ua ou iloa nei e le faigofie A oo mai le oti Ua tua atu se oli E sili ai ona toe foi i le aiga moni Ua mou malie atu o pua o tinanau Leai sou fiafia sao le fahamavau Ai tangi pea i talinga lana tohe valaau Se dahari toe sau. sina avanoa o ita. Fia vaai a mama ma siana whanau. I le ola e whavavau. Whamole mole lou alii e. Ua ou iloa nei e le faigofie. A oo mai le oti ua tua atu se oli e sili ai ona toe foi i le aiga moni. Ua mou malie atu pua o tinanau. Leai sou fiafia e sau le whavavau. E tangi pea i talinga lana toe valaau. Se daddy toe sau. E tangi pea i talinga lana toe valaau. Se daddy toe sau. E tangi pea i talinga lana toe valaau. Se daddy toe sau. And let the pan do the work. That's the kind of noise. Good afternoon, 911 Karina speaking. Ava manaomia vave lava se ambulance e agai mai i Moamoa ma si o tama. Fea o Moamoa i ai lou maota faamolemole? E ke sausao lava le mea lea i le auala laupapa. Ona e afe mai la ia le auala afe lea i le tuagavale faamolemole. Auala laupapa muamua po o le auala laupapa lona lua faamolemole. O le umi o le taimi e tau aumai faamatalaga i le tulaga o le fale o lo o tupu ai le faalavelave, e ono faatuai ai ona faaoo atu le auaunaga fesoasoani. O le a le address o lau maota faamolemole? O le 26 Avai Road i Moamoa faamolemole. E tusa ai ma le faamoemoe o le Malo i le faaigoaina o auala ma le faanumerina o fale, o lea o le a faafaigofie ai ona faatino ma faaoo atu auaunaga taua i maota ma laoa i le taimi e manaomia ai, ma e ono laveaiina ai se soifua i totonu o nai sekone po o nai minute pe a tulai mai ni faalavelave faafuasei faapenei. Mo nisi faamatalaga, faafesootai mai le vaega le Puma i le numera 2 1611. I le maimoa mai o le tatou atunuu, ia o lenei foi vaega o le tatou polokalame o le sulu aulama, ia lea foi ua matou mafuta ma le Matagaluega a le Puma, ia aua foi le latou faatatalanoaga. Ia lea ua matou faatasi ma le susuga ia John Sitagata, ia faapea le susuga ia David Esera, ia aua le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Malo le soifua manuia i lau susuga. Faafetai. Faafetai lava i lau susuga i le fofoga foi o le polokalame. Ia, e faatalofa atu i le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafai ona maua mai foi lenei faasalalauga foi a le EFKS TV. Ia, e fiafia lava foi o maua foi nei avanoa e faamatala ma auiliili ai foi nisi o fuafuaga a le Ofisa. E le gata i lea, o matafaioi tumau foi lea o lo o tautua ai foi le vaega o fuafuaga ma pulega o nofoaga i taulaga, po o le PUMA foi e pei ona ua lauiloa ai foi i le mamalu o le atunuu. Ia, fiafia lava ua maua lenei avanoa. Ia, faatalofa atu i lau susuga. Malo le soifua, lagi mae lau Afioga Koseka, ia. Se foi le paia ma le mamalu i si tatou atunuu ua maua mai le faasalalauga i lenei itula o le afiafi. Ia, malo faafetai. Ia, e pei ona i ai tatou talatalanoaga ua maea, ia, sa tatou talatalanoa lava i tulaga ua oo i ai le tatou Matagaluega, aua le faaatoa tusiina o, ia, o nofoaga, ia, po o maota foi ma laoa, ia, ae o lenei taeao, ia, e manaia le faamanino o tulaga foi ia tau maliega, tau atinae, ia, po o pemita foi i se isi tau, ia, o lo o faia i totonu o si o tatou atunuu. Ia, malo faafetai Koseta, masalo o le o le auai mai foi le susuga ia Tinialo lea sa faatinoina foi le lua polokalame i le vaiaso tuanai, a o le tulaga ia o maliega tau atinae o se tasi foi penita ua loa ona silafia e le mamalu o le tatou atunuu. O lo o faamalosia i lalo o le Tulafono a le PUMA 2004, e ao ona faatinoina ae le i fausiaina pe amatalia se galuega mo so o se atinae i totonu o si tatou atunuu. O le a lava le galuega o fia faatino i luga o so o se ituaiga eleele, pe fanua faaleaganuu, fanua o mia saoloto, fanua o le Malo, e ao ona faatino pe faauluina mai se talosaga mo se maliega tau atinae i le Ofisa lenei a le PUMA. O le vaega la nei e aofia ai la i le upu nei o atinae fausiaina o tatou fale, maota ma laoa, fausiaina o auala, vaevaeina o fanua, e oo lava i le toe faafou o lou fale, pe toe sui le faaaogaina, aua e mo silafia e i ai nai fale ua sa apalai mai i le amataga e apalai mai mo fale nofo, ae te i ua alualu lumanai ona e i ai se fuafuaga foi ia pe faatu pe fai ai se pisinisi i totonu. A o isi tulaga ua aliae mai i le i mataupu a le matou ofisa, tulaga foi ua faatinoina nisi o tapuaiga i totonu o fale nofo sa fausiaina ai ia mo le fale nofo. Ae te i ua alualu ua i ai se manatu foi e suia le faaaogaina ma ua faapena ona faatino ai ni faigalotu po o ni nisi foi ekalesia i totonu. O le mafuaaga la o le taua o le aumai o ituaiga talosaga ia i totonu o le ofisa, ona e ese aafiaga e tulai mai i le fale nofo, e ese aafiaga e tulai mai i le pe a sui le faaaogaina o lou fale pe pisinisi, pe faaaogaina mo tulaga tau lotu. O le vaavaai la lea o le ofisa ma le taua foi lea o lenei ofisa, o le matou iloiloina lea o ituaiga aafiaga eseese e ono tulai mai, e le gata ina aafia ai le siosiomaga, aafia ai le mamalu lautele o le tatou atunuu, aafia ai le soifua lelei, le nofo lelei, o le saogalemu, le malupuipuia. Aua mo le silafia, o le isi lena vaega taua i lalo o lenei ofisa, le vaega o le amenity po o le soifua lelei. A faapea ua soona aafia le lou, lou siosiomaga i le soona pisapisao, faataitaiga, o le manogi o le asu, manogi le talafeagai se i tulou, ua a lava tulaga e le o maua ai se nofo lelei, e mafai ona tuuina mai lau faasea i totonu o le matou ofisa. Se alu atu ai le asiasiga e faamaonia ma faatino ai foi matou galuega e tusa i Tulafono ma taiala o limataitaiina ai le faatinoina o matou galuega. Ae pei o le, o le tulaga ia pei ona taua muamua o le maliega tau atinae o se tasi o pemita i lalo o Tulafono o le PUMA e faamalosia ma e ao ona taulimaina a o le i amatalia so o se galuega i totonu o si tatou atunuu ma luga o tatou fanua. Afai o le a faatinoina se faapea o le a fau se fale i se totonu o se fanua, a, e tatau ona aumai se maliliega mai i tagata ia i autafa, i tuaoi ma. Ia, faafetai. O se, o se tasi lena vaega o lo o faapena ona aiaia i lalo o le Tulafono. E le faapea e tuuina mai le maliega e faatino le galuega, ae e faailoa mai ua maea ona faatalanoaina. O le tagata lea e ona le galuega ua maea ona taamilo i tuaoi ma faailoa i ai, o le galuega lea lea ua faia, o le tele lea o le galuega, o le aka lea o le galuega. Ia ma masalo o le, o le, o le, o le agaga ia i totonu o le, le faatinoina o lea tulaga i lalo o le Tulafono, ia nofo malamalama ma silafia ia tuaoi po o le e ono aafia, aua e le laitiiti aafiaga e tulai mai i so o se atinae. Le gata i le manogi, e i isi taimi ua fausia tatou fale ua ua fai si maualuga, aemaise lava tulaga i pisinisi, poloka le la, poloka le savili, poloka le ua a lava tulaga o la e nofo uma e fiafia ai foi ia le tagata lea e ona le fanua. Ae ina ua fausiaina la ituaiga atinae faapenei, e ao ona silafia e tuaoi, ma o lo o faamalosia i lalo o le Tulafono le faaupuga nei notification po o le faalauiloaina o atinae o le a faatino. E mafai ona faatino ai foi le se soalaupulega, o le a foi se faatalatalanoaga e mafai ona faailoa mai, galuega lea lea o le a faatino. Talanoa mai foi la ia o tuaoi, o aafiaga ia ua aafia ai matou, e mafai ona faatino se auala e fausia ai le atinae, a o la e saogalemu ai tuaoi ma le siosiomaga. I le tatou Matagaluega foi le tulaga lea pe a faapea ua faatino le pe fau se fale, mea faapena. Ia aua o le tele o isi aiga tuaoi, e i ai loa le taimi ua sopo atu le pao, a, po o le taimi lea pao, e i tatou Matagaluega le tulaga e tatau ai ona taofi po o se mea faapena. Mea foi le noise control, pe faapea e ta ifo lava le 7 i le afiafi o la e faalogo atu ai i samala ma mo mea o fao la e tatui mai. Ae pei o aiaiga ia sa tatau ona fai i le taimi lea e le i faia le atinae po o le pe i ai se taimi foi e faatulagaina o le taimi e amata ai le galuega ia ma le taimi e tatau ai ona uma i le aso. Faafetai Corsetta. Ia, mo le silafia foi, o le tatou maliega tau atinae lea e tuuina atu po o le pemita, ua tele lava nisi o le mamalu o le atunuu e faapea o le pemita e na o se fasipepa se tasi, pe se certificate foi lea, e leai. O le tatou maliega tau atinae e avatu ai totonu conditions po o fautuaga foi ia i taimi e le i amata ai galuega, taimi o lo o faatino galuega ma le taimi e maea ai le galuega. O i totonu la le vaega lea taimi o lo o faatino ai galuega e i ai ia fautuaga a le Ofisa mo le nofo lelei foi o aiga tuaoi e faatino galuega i le 7 i le taeao agai i le 6 i le afiafi. Pei o taimi ia e tatau ona faatino ai le faatino ai galuega ae e le faatino faatinoa se galuega i le Aso Sa. E ono lava aso, o le Aso Gafua i le Aso Toonai. Ia ae pei o le Aso Sa lava ia e le faatinoina ai se galuega. Ia o totonu foi o maliega tau atinae nei, ia e tele foi isi fautuaga e avatu ai, e le gata o fautuaga ina ia faapea ona ona i le va lalata foi lea o lou atinae ma le laina tuaoi, e fuafua mamao foi lea i lalo ifo, aua ne i lalo ifo o le 1.5 mita, e fuafua lava i le tele o le fale. Aua e i ai fale, faataitaiga o fale teuoloa po o warehouses foi ia, o fale fogafalelua, o fale tetele, ia o i la o le a le ave loa i le fuataga lea, ae i ai foi le isi fuataga ua tatau foi ona faamamao mai, ona e fua la i le tulaga foi lea o le a maualuga ia ae laitiiti atu ia lou tuaoi, ia pe o le a leai se privacy a le tuaoi foi lea o lea ua fai lava ma autilotilo mai foi lea i lalo. Pei o tulaga ia i le matou maliega tau atinae o i e maua ai ia fautuaga foi lea e mafai ona tuuina atu i le o lo o a foi e ogaina le atinae. Ia, a o nei fuafuaga uma e faatino muamua lava le asiasiga. Pei o i la lea ua maua ai le avanoa a le Ofisa po o sui o le Ofisa o lo o e mafai ona alu atu ma autilotilo foi lea i le tulaga o lo o faatino ai le galuega. E pei o nei e taua ua le aemaise lava ia ituaiga fale ia e falefale lava te ua ua fai mai le lotu i totonu. E taua e le talafeagai tusa e le i faia le fale mo se ituaiga uiga faapea po o se faia i totonu o se tapuaiga. E tatau foi ona apalai le pemita pe a faapea o le a liliu le fale agai i se falesa, aua o le Ia, e sao lelei saunoaga. O le tulaga la lea e autilotilo i le use, the land, o le a le use o le fale lea o le a faatino ai. A faapea o lea sa, o se fale foi ua fai sina leva, faataitaiga o le sa fausia i le 2007. A o lea ua oo mai i le 2022 o lea ua manao loa o lo o avanoa i lenei nofoaga o le a manao o le a fausia ai loa se tapuaiga fou. Ia o i la le tulaga lea e manaomia le talosaga mai foi lea i le suiga o le faaaogaina o le fale. O lea o le a faaaoga ai, o le a avea ma nofoaga e faatino ai tapuaiga. Ia o i la, o le a maua loa le avanoa o le ofisa foi lea e ala i tusa ma le Tulafono e aumai ai fautuaga, fautuaga ina ia puipuia mai ai ia tuaoi mai tulaga o le leo, o le pisapisaō, aua e i ai nisi faataitaiga i tulaga ia te ua fai ni aoga pese o tempalau ma mea faapea i le leva o le afiafi po o le 9, 10 le po. Ae mo le silafia foi, o taimi ia ua manaomia e nisi o aiga ia le malolo, aua e fai foi o le usu i le galuega ia ma tulaga faapea. Ia, o i la e, a faapea e i ai mo sound systems foi ia o lea e faaaogaina e faaaoga ai speaker lapopoa, ia, e i ai le mea fualeo foi lea a le ofisa e mafai ona omai e fai ai test foi ia, ia ma seki lelei ia le leo faatulagaina ina ia mafai ona faamalieina foi ia le faamoemoe o lo o fuafua i ai, ia ae gata i lea o le saogalemu o aiga tuaoi. Malo. Malie pe a oo se lua faamatalaga i le toe faamanino atili ai le eseesega o ituaiga fanua. E pei la o le fanua tuusaoloto, ia o le fanua foi lea e lisi, ia o fanua fanua faatau. E faapena sina faamatalaga puupuu foi lea mo nai eseesega o ituaiga fanua lea e i ai i totonu o le tatou atunuu? Faafetai. O le, i le faatinoina lava ia o le maliega tau atinae po o le pemita, o le e faigofie lava le fanua o mia saoloto po o le freehold lands ona e i ai le fasipepa o lea ua uma ona lesitala lelei lou fanua i lalo i le vaega a le MNRE po o le Matagaluega o Siosiomaga lea ua i ai le fasipepa lea e faaigoaina o le computer folio. O lea la ua manino lelei ai le suafa o le ona le fanua pe tasi pe toalua foi laua pe toatolu, e fua lava i le maliega a le aiga ia po o ai e faaalu ai ia le latou fanua. Ia, o i la tulaga lea e faigofie lava ona o lea e i ai faamaumauga maumaututu. A o fanua faaleaganuu, ia o i la e a foi, e manaomia loa la ia le pule o le fanua, e faaigoaina o le pule o le fanua po o le sao, sao o le aiga. O le sao o le aiga, o i la lea e manaomia loa le maliega ma le sao o le aiga, o le a faatino se atinae i luga o fanua. Mo le silafia foi, o le toeitiiti 80% o fanua i totonu o le tatou atunuu mo fanua fanua faaleaganuu. So e fai la e tele atu lava la ia atinae foi e fausia i luga o fanua faaleaganuu nai lo o fanua umia saoloto. E la o i, o lea la e tapa ai loa e le ofisa i le maliega ma le sao o le aiga. O nisi o mataupu, o nisi o aiga ua tuumalo le sao. O i la, ua autilo i loa i se matai, se e toalua matai pe toatolu. E manaomia la ia maliega matai ia. E le ni matai foi lea faapea o le matai o lo o nofonofo i le nuu, leai, o matai o lo o tausia le aiga. O matai o lo o tausia le aiga lea, ia, o i la lea e manaomia ai loa ia le maliega mai i matai ia aua le faatinoina o le galuega. O nisi o mataupu mo faataitaiga, o le sao o lo o aumau i fafo, po o faimalaga, po o siimai foi i atunuu mamao. Ia, mo le, i le vaavaai a le ofisa, a faapea o lea ua la le faaaogaina e le aiga ia tulaga i sao nei, lea ua faimalaga i atunuu mamao, a lea ua aumai ni matai se toalua foi lea e sao moi lava i lea tausiga aiga. Leai, e manaomia lava ia le maliega ma le sao. E tusa lava po o atunuu mamao, ia, mo le silafia, o lo o alualu i luma le tekonolosi. O lo o i ai tulaga i imeli, o a lava ia tekonolosi foi o lo o mafai ona faaaoga e fai fesootaiga, e mafai ona tuu atu se imeli foi a se sui o le ofisa foi lea e mafai ona faailoa mai faailoa mai le tulaga o le maliega, maliega o le a fausia. Aua i te ua alu alu ni aso i luma ua toe foi mai ua maea ia le faamoemoe foi na agai atu ai. Ia, o i la le tulaga o le a tupu loa se feseseaiga foi lea ma se vesi, ma avea ma tulaga o le a oo atu ai le faamasinoga. Ia, ma avea foi ma tulaga matuia foi ia. Ia, e i le malosiaga o le faamasinoga e mafai ona toe tuu ai i lalo ia le fale po o le atinae foi lea. Ona o tulaga ia, e lelei lava le faamaioio lelei o tulaga ia, ona o le manumanuga foi i tulaga i seleni, aua e i ai lava mataupu e ono oo i tulaga faapea. O le isi mea e fia faaopoopo atu ai, o nisi o le mamalu o le tatou atunuu e faapea, na o le tasi lava le pemita, na o le pemita o le pasiga o le fale. E pei e faale amanaia mai le tulaga lea i le maliega tau atinae i le ofisa, ae le iloa, o i o le autu. Aua a le malie i latou o lo o i ai le pule i luga o le fanua, ia, e le mafai ona faatino se galuega. A mo le silafia foi, o le pemita e luga lua i ai, o le pemita la lea a le aupasi fale. Lea la ua o i la le tulaga lea, o lea o le a siaki ai loa la ia le fausaga o le fale po o le mea o maumaututu aua tulaga o afa, ia, ma tulaga faapea o mafuie. Ia, e eseese la ia pemita, o le pemita o le maliega tau atinae a le PUMA, ia ma le pemita a le vaega a le aupasi fale po o le building divisions. E tele ana fesetai ai ia le mamalu o le atunuu ia, i tulaga ia. Lona uiga a faapea e avatu se pemita ia outou foi lea o le fale lea e fia fai, e tatau ona iloa foi e le Matagaluega le ituaiga fanua lea o le a fau ai i luga le ituaiga atinae lea. Ia, sao lelei e ao ona faamanino ma faamaioio i totonu o lau talosaga, po o le a ituaiga fanua lea ua, ona ua i ai foi nisi mataupu faapenei ua faaulu atu ia talosaga, ae le o mautinoa. A faapea mai, ia, pei lava se fanua faaleaganuu, ae mulimuli ane ina ua fai suesuega a le Ofisa, o le fanua ua maea ona fuaina, ua maea ona resitalaina o le fanua o Miasaoloto po o le fanua tau palagi. E ao ona moni ma faamaoni faamaumauga e tuuina atu, ona ua i ai foi nai mataupu faaoo atu i le ofisa ua ua tau faafaigata foi lea ona aumai uma i totonu maliega vaega ia saini i totonu fanua ona fetagofi loa lea faapea ia leaga la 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 avatu la i totonu faamaumauga faapea o le fanua faaleaganuu saini lea o le sao e ui lava ina iloa e le o le tagata tonu lea o le sao po o le matai o le aiga a lea la a faasaini sese mai ai. Ae o le tulaga lena e ao ona taimi lava e faasaini ai le tatou pepa faatumu mo se talosaga, o le taimi lena ua, ua, ua faailoa atu ai ma o lea ua faamanino mai i le ana talosaga ma le tagata lea ua saini, e moni ma faamaoni uma faamaumauga e tuuina i totonu o le talosaga. Ona a faapea e i ai se taimi i le lumanai matou te maua ai se faasea po o se tulaga ua faamaonia ai le le tonu o faamaumauga ua aumai, e i ai le avanoa e molia ai se tasi o lo o faatinoina lea tulaga. Ae ao ona manino po o le a tonu lava le ituaiga fanua lea e fausiaina i luga lau atinae. A le tulaga lea ia fanua le le lisi. Ia, sao lelei ko se o fanua tau lisi. E lua la, masalo e eseese ituaiga lisi. E i ai ia fanua lisi a le Malo, e i ai foi fanua lisi faaleaganuu ua maea ona fua, mo se faataitaiga lava ia, e i ai fanua lisi faaleaganuu lea e faaaogaina i le taimi lenei mo tatou pou telefoni foi ia o Digicel, Vodafone, o vaega na, e fuaina lava masalo pe 10 mita faatafa ia le tele o le fasi fanua ua maea ona faapine ma faapa e faatu ai totonu i ina le pou. O fanua la ia, so se lisi lava i totonu o si tatou atunuu e i ai ona aiaiga. O aiaiga la e aofia ai po o le a le po o le a le aia a le tagata lea e lisiina, pe mafai e ia ona faatinoina so o se galuega i totonu o le fanua, po o le mea foi, a faapea e fia fai se galuega fou, e tatau ona saili mai le maliega a le ona le lisi. A o le tulaga la lena a faapea ua faailoa mai o se fanua lisi lou fanua, aumai i totonu le maliega o le sainia maliega tusitusia o lau lisi, e i ai ma aiaiga e mafai ona faitau ai le ofisa ma manino po o a aiaiga la e i ai. Aua e i ai foi fanua e a faapea ua taatia mai lau lisi, pule lava oe i lau galuega e fai i totonu. A totonu foi la o aiaiga ma tilotilo la i ai, a faapea o la ua aumai le aia a le tagata le e totogia le lisi, e mafai ona faia so o se galuega, pau la lea o faamaumauga e tapa e le ofisa. Ae a faapea o lea e faailoa mai i totonu o aiaiga o le lisi, tatau ona aumai le maliega a le tagata e ona le fanua, pe a toe fai se isi galuega fou, ma te sailia foi la le faamaumauga lena e tusa ai ma aiaiga ia ua faailoa mai e le ofisa. Ia, se i vagana ai i se isi mea o lua finagalo e faapula ma faamalamalama i lo tatou atunuu. Ia, faafetai. I le tulaga lava lea ua, lea ua sa tatou pai atu foi i tulaga o matai. Ia. O se mataupu e fai sina. O le isi mea e fia faamanino atu foi, e le gata ona tuuina mai le maliega a le sao o le aiga, ae manaomia ma le pepa faamaonia o le matai. O le pepa lea ua uma sa ona lesitala ai le suafa matai foi i tai i le Lands and Title, pei o i la e a foi, e fai sina taua o le mataupu lea. Aua ua ona ua tele ni tulaga foi ia o le ua aumai lava so o se igoa, ua aumai lava so o se igoa, pau lava le mea ia saini. Ia o le tulaga la lea o lea ua tapa e le ofisa ia pepa faamaonia nei ua uma ona resitala ai matai. Ae mo le silafia e le mamalu o le atunuu, e $30 ia le tau maualalo o le faatinoina o lenei maliega tau atinae. O galuega uma $50,000 agai i lalo e $30, 50,000 ma le tasi agai i luga i le 100,000, o i la ua agai atu loa i le $50. Ia ma faasolosolo atu lava i le uma loa le $50, $90 la pe a faapea ua 100,000 ma le tasi agai i le 150,000. Pei o a foi, o vaevaega na o tau o talosaga e tuuina mai totonu. Ia, mo le silafia, o le pei ona sa saunoa foi le susuga ia John i tulaga ia o faasea ia e tuuina mai totonu i tulaga soifua lelei, soifua lelei faapea o manogi, o le leo o le laau, o lapisi tetele, o le faalapisi, faalapisi foi lea ua uma ona ona taalao le otaota ma tau ai atu ia faapea ia le i manava mai le aiga lea e tau vaai atu ai ia taga pepa a ia ma tulaga faapena. Ia e tatala le avanoa e tuuina mai totonu ia i le faasea foi le o le vaega lea ou te i ai, o le vaega tonu lava lea e tuuina mai ai faasea i tulaga o le soifua lelei. O le 21611 e faatalatalanoa mataupu ae mo le silafia foi, e le o faasea uma e faamaonia foi lea pe e talia i lalo o le Tulafono. Ua maioio lelei ai ituaiga faasea foi lea e tuuina mai totonu. E le, mo le isi foi tulaga, mo faasea uma e le faamaonia. Ua i ai faasea ua tuuina mai ona o le, e i ai le tulaga foi lea ua tiga le loto foi lea i tulaga e va o aiga. A lea pei ua faaaoga ia le ofisa foi lea ma auala e faatino ai se tulaga faapea. Ia, mo le, e tatau lava la ona faatinoina le matou galuega ia o le, o le oo atu foi lea i luga o le fanua, ia, ma faatino galuega, me vaai pe faamaonia, faamaonia ia tulaga o faasea ona ua tuuina mai. A faapea e le faamaonia, ona tuuina atu la lea o le tusi. Tusi e faailoa atu ai o le mataupu lea sa faapea ona asia e le ofisa i le aso ma le taimi, ia e le faamaonia ona o tulaga e faamatala atu ai ia tulaga faapea foi lea. Ae a faamaonia, ia, ona avatu foi lea o le tusi ai i latou foi o lo o lo o solia foi le Tulafono ma tulaga faapea, e faailoa atu ai ni auala e mafai ona foia ai lenei tulaga. E faapea ina ia mafai ona tapena ma taalao le lapisi, o lo o faaaoga ia loli lapisi a le Malo e tuuina atu ai ia lapisi, lapisi ia le i ai ia taga pepa o atigi fagu, ae mafai ona eliina se lua i tua o le maota foi o le fale foi lea e lafoai ai lapisi pala pei o laulaau, e mafai ona lafoai ai. Ia o i foi e maua e maua ai le palapala lelei foi lea aua togalaau ma tulaga faapea. Ia pei o nai fesoasoani atu foi i lenei taeao i le mamalu o le tatou atunuu, ae o le mea taua ia, o le faatalatalanoa o le mataupu, pei o le ala lea e taua ai le valaau mai totonu, pe susu mai foi i totonu o le ofisa e faatalatalanoa ma sui o le ofisa, aua o le ofisa lea o le Puma, e faigata i tagata ona sue. E uma, e o agai i luga i le fogafale fa, omai agai i lalo. O lalo lava i le fogafale tasi, e te ulufale atu loa i le tate, le building lea i i Sogi, o lalo lava le pito i lalo. Ia, e mafai ona fesili foi i se sikulaki foi, ia i latou foi o lo o vaaia le fale, e faasino atu ia le ofisa. Ia, e mafai ona fesoasoani atu ai i nisi o mataupu. Ia, ua maua foi le siui o le tatou faatalatalanoaga. Ae manaia faamanino ia, na o le pau lava lea o le nofoaga e i ai le ofisa o le Puma pe i ai se nofoaga i le motu tele i Salafai. I, a, masalo o le, o le, o le vaiaso lenei o mo le silafia e mamalu o le tatou atunuu, o lea ua fuafua e tatalaina ai le ofisa fou a le matou Matagaluega i Salafai. Sa i ai le ofisa tuai i le vaega lea e i ai le LTA lea sa pasia ai taavale i Salelologa. A o le matou ofisa fou la lea ua fuafua e tatalaina i le vaiaso lenei i totonu o nofoaga lea i le maketi. E i ai le matou ofisa fou i totonu o le maketi o lea ua maea ona faatotogaina ma faaleleia. A o aso lua ma aso lulu o vaiaso taitasi, e talaina ai ma e alu atu le sui po o le aufaigaluega mai nei Upolu, tatalaina le ofisa i aso lua ma aso lulu o vaiaso taitasi. Ma faapena, masalo e i ai se taimi i le lumanai po o se taimi lata mai o le a faapena ona talaina faasoloatoa ai le tatou ofisa pe a ua maea ona pasiaina nisi o avanoa faigaluega mo Salafai lava ia. Ae pei o aso na la e ua ua fuafuaina e talaina ai mo le taimi lenei, aso lua ma aso lulu o vaiaso taitasi i Salelologa i le tulaga lea e i ai le maketi, maketi fou lea a le SLC. A o le ua faapena ona talaina i vaiaso taitasi mo le faatoai lea o mataupu mamalu o le atunuu o alaala ma papaaao i Salafai. Ia po o le a le taimi lea e talaina ai tatou ofisa lea i Salafai? O le aso Lua ia e amata mai le 9 agai i le 5 i le afiafi. A o le aso Lulu ona e toe foi mai le aufaigaluega e tuli mai le vaa. A masalo e tapunia i le 12 i le aoauli po o se taimi o le 1 foi i le aoauli. Ona toe foi mai lea o le aufaigaluega mo le taimi nei. Ae masalo e toe faalauiloa foi nisi o polokalame pe a faapea ua oo i ai ia fuafuaga ma le faatinoga foi a le Matagaluega. Ia, malo faafetai, o lena faafofoga, ia, vaai tatou lea i Salafai e matau lelei le ia aso ia ma le taimi ia e talaina ai tatou tatou fale lea i Salafai, ia e fai foi i ai latou fuafuaga ia ma le te i foi toe fesili se isi, e manaia foi le faailoa o le telefoni e vili mai e fesootai mai ai pe afai e manaomia le fesoasoani. Ia, masalo o le 21611 lea e mafai ona fesootai mai mo i nei. Ae a maea loa ona tatalaina le matou ofisa ma ma faatinoina uma tulaga o laina telefoni ma vaega faapena, ona faailoa atu lea i se taimi lumanai. Ae fesootai mai pea le ofisa i inei i Upolu e mafai ona faailoa atu ai numera mo le tatou ofisa i Savaii. Ia, o lena lau faafofoga Samoa e tusa ai foi ma le faatatalanoaga ma le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese, ia po o le PUMA foi i le Faa-Peretania. Ia, na ua avatu nai fautuaga, ia o le vaega lava e logologo puialii ai foi le tatou atunuu, ia a o tatou i ai i lenei soloaiga o le tausaga, ia po o le soloaiga o le olaga. Ia pei o le faamalamalamaina o nisi o tulaga e ala i le faiga o pemita, ia pe afai o la e fia gaosia ia sou fale ia po o sau pisinisi foi i totonu o lou fanua, ia po o se isi lava ituaiga fanua. Ia, o le mea lea e momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga ia John ia ma le susuga ia David e tusa ai foi ma le faaavanoaina o taimi ia ua mafai ai ona tatou faatasi ia aua le faamalamalamaina o nisi o tulaga. Ia atonu e toe maua se isi tatou taimi, mulimuli ane po o se aso foi o lea vaiaso. Ia, ia manuia tele ia le faasausauga a Samoa i lenei afiafi, ia ma le polokalame o le Sulu Aulama. Se kuli mea sau taavale nga le moai masi nei Vaitele. A fea foi uso? Ke sau sao i Vaitele e tau le auala pefu, e afe loa le kamatau, e faasaga atu le pautu samasama la e tu mai tai, e afe loa le agavale, ga tonu agai le fale a lau tama. Sole, e matua leva le ua fiu faatali atu oe ai. Really uso, ka fiu e sue me kou fale i le pito nuu lea o outou uso. Tapenaina e le Malo se fuafuaga taua e ala i le faaigoaina o auala ma le faanumeroina o fale aua le faafaigofieina o feoaiga ma le mamalu o le atunuu aemaise o auaunaga taua i taimi e moomia ai. E le silou lau toeaina ali. Leai, no slow, vaai, very fast. Ma le fia maua le igoa o le auala ma le numera o fale, uma le case. Mo nisi faamatalaga, faafesootai mai le vaega le Puma i le numera 2 1611. Na sa e maimoa mai le atunuu pele, ia, i le faatatalanoaga ma le vaega le Puma mai le Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo. Ia, faafetai foi i le tautua a le Puma, ia, i le ua tele lo latou sao i le tatou alaata, ia mafai ona tuusao atu ai foi nisi o tatou polokalame. Faafetai le tu mai o le tauau, ia, e lagolagoina ia nisi o tatou polokalame. Ae taua le faamanatu o le vaega a le Puma i lenei afiafi, ia, i le faagasologa o latou foi galuega o lenei tausaga. Ia, pei ona matauina, ia, o lea loma le alu i tua o le faatuatusiina o maota ma laoa. Ia, aemaise foi o le faanumeraina, ia faigofie ona sailia nofoaga, ia, ma mea o lo o aumau ai nai o tatou tagata. Ia, ae taua tele le tu mai o le tauau, ia, ma le nofo silafia o le tatou atunuu. Na sa e maimoa mai ai le faatalatalanoaga ma sui o le ofisa, aemaise foi o le susuga ia Tavita, ia, momoli le agaga o le faafetai. Ae afai o na faatoa maua mai le tatou polokalame, ia, e ofo alofa ma faatalofa atu, ia, ma faamalo atu, malo lava le tau i lenei aso. Ia, afai o na faatoa taunuu i le maota ma laoa, ia, malo le saili. Ia, manatu ona o lea ua tatou tulata, ia, i le taimi o le tatou sauniga lotu o lenei foi afiafi. Ia, o le tatou tofi o le afiafi nei, ia, o le a tapena i ai le susuga i le Aoao Fesoasoani, ia, le susuga Vaipae Naime, Vaipae Naime, o le Aoao Fesoasoani o le Ekalesia EFKS, ia, mai le Puiai Manono. Ia, o le a tatou foi atu i le tatou potu autu, ia, mo nisi o tatou faafiafiaga faaleagaga, ia, ma pesepesega faaleagaga, tapena ai lou loto, ia, aemaise foi o tatou loto ma mafaufau, ia, o tatou agai atu mo le tatou sauniga loto lenei afiafi. Samoa e, mapu mai ai lau fita aua ou faiva o lenei aso. Se i o tatou faafetaia le alofa o le Atua, ua ae manuia ai feau ma galuega sa feagai ai. O le a tatou tapuai atu i le Atua. O le Atua, o lo tatou malu ia ma lo tatou malosi, fai o ia ma fesoasoani silisili i puapuaga. O le mea lea tatou te le fefefe ai, pe a faaliliuina le lalolagi ma luluina mauga i totonu o le sami, pe a taalili ma sousou ona suasami ma faagateteina ai mauga i lona maualuga. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua mamana e lo matou Tama, ua mapu mai lou atunuu ma ou tagata i feau ma galuega o lenei aso. A ua ono mea lava ma tatau ia i matou, ona se i o matou afe ane, se i o matou sula lou alofa ma lou agalelei, auā o lau afio lava lo matou Atua, o le sa tu i le foe e faatautai le soifua ma le ola galulue o ou tagata, lea ua ae ai i manu feau ma galuega o lenei aso. Afio maia lou Agaga Paia e papatisoina lou atunuu faatasi ma i matou uma, a o matou sauni e fai lenei tapuaiga, ina ia maua ai se viiga o lau afio, nei e oo lava i le faavavau. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, ua maua mai lea i le Feagaiga Fou, Evagelia na tusia e Luka, a o lona mataupu e 5. Ae ou te faitauina mai le fuaiupu muamua seia fagata mai le fuaiupu e 11. Luka i lona mataupu e 5, amata faitau mai le fuaiupu muamua seia fagata mai le fuaiupu e 11. Faafofoga maia o Afioga Paia a le Atua. Ua tu o ia i le auvai o le vai o Kenesareta, fetuleni mai foi le motu o tagata ia te ia e faalogologo i le Afioga a le Atua. Na silafia lea e ia vaa e lua ua talanai i le auvai, a ua o ese ai le aufaiva. Ua ta o latou upega. Na maliu ae lea o ia i le tasi vaa, ma le vaa lea o Simona, faatoga atu ia te ia e faaitiiti atu le vaa nai le auvai. Na nofo lea o ia i lalo ma aoao atu nai le vaa i le motu o tagata. Ua uma lana lauga, fetalai atu lea o ia iā Simona, inā tuutuu atu ia i le loloto, ma tuu ifo ai outou upega e maua ai ni i'a. Ua tali mai Simona iā te ia, Le Alii e, ua atoa le po o tigaina ai matou, e leai ni mea ua maua. A ona o lau fetalaiga ou te tuu ifo ai le upega. Ua uma ona latou faia o lea mea, na latou siomia lea o le au i'a tele lava, ua masae ai lo latou upega. Ua latou genogeno atu i o latou o i le tasi vaa, e o mai e fesoasoani ia te i latou. Na latou o mai ai lea, ua faatumu e latou vaa uma e lua, ua taligogoto ai. Ua iloa e Simona Peteru, ona faapaū lea o ia i le tulivae o Iesu, ua faapea mai, Le Alii e, inā maliu ese atu ia oe ia te au, auā o au o le tagata agasala. Auā ua ofo o ia atoa ma i latou uma sa ia te ia, auā o le au i'a ua latou maua. Faapea foi Iakopo ma Ioane, o atalii o Sepetaio, o i latou o faifaiva faatasi ma Simona. Ona fetalai atu lea o Iesu iā Simona, Aua e te fefe, e amata i nei ona po ona e maua tagata, ua tuta o latou vaa, na latou tuu ai lea o mea uma, ae mulimuli atu ia te ia. Ia faamanuia tele mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia. ma ia tumau atu pea ia te ia lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa. Amene. O le a maua le matua o le lauga ma le tusi sa faitauina, Evagelia a Luka lona mataupu e 5, ae ou te fia faaaogaina le fuaiupu e 5 e fai ma matua o le lauga. Faapea lona faitauina. O tali mai Simona ia te ia, Le Alii e, ua atoa le po tigaina ai i matou, e leai ni mea ua maua. A ona o lau fetalaiga, ou te tuu ifo ai le upega. O le matua lena o le lauga. E fia tulituliloaina i le manatu o le lauga le taua o le autu faaleagaga o lenei aso, lea sa lautua ai ou faiva alofilima o lenei aso. Le feau faaleagaga sa e faafofoga ma tatou faalogo i ai i le tapuaiga i le taeao. O le autu foi lena o le lauga i lenei afiafi. Sauni le auvaa. Sauni le auvaa. Se a le aoga o le vaa ma lana tapenaga e te sauni folau ai pe afai e le i lava tapena ma lava saunia le auvaa. Ua ou manatu foi, o le ute lea o le mafaufauga faaleagaga o le aufaitau Tusi Paia o le lalolagi, e pei ona i ai i nei vaiaso e lua. Sauni folau. Sauni folau. A ua le saunia o le auvaa, o le manuia foi lea o le folau i so o se faamoemoe. Sauni faapefea? E ao ona lava sauni le auvaa i le tafatolu o le soifua o le tagata, i le tino, mafaufau ma le agaga. O lona uiga, ia malosi le tino, ia lelei le mafaufau, ma ia mauaa ma mausali le ola faaleagaga aua le folauga a sauni i ai. E leai lava se folauga e alualunoa na o se vaa. E ao lava ina i ai se auvaa e faaauvaaina, se vaa folau. E taua le tapena ma le saunia lelei o le auvaa mo le folauga. Po o le a lava le faamoemoe e sauni folau ai, e ao lava ina tapena lelei ma saunia lelei lona auvaa. Pe felauala, pe folauala, e i ai lava le maatui ma le maagao ma le maa faalavea aao i le ala. Pe folau vasa foi, e i ai peau lagavale. E tupu foi matagi ma fesouaina ai le folauga. O le vaa e le gata ina malu ma malosi ma lago lelei lona taoto mai, a ia sili ai ona tamaoaiga ma malolosi le auvaa o le a faaauvaaina lea vaa. I le tusi sa faitauina, Evagelia a Luka e pei ona faitauina, o lea ua amata le galuega a Iesu na afio mai ai. Auā na amata mai Kalilaia seia paia Ierusalema lea na taualuga i ai lana galuega faaola. A o le mataupu foi lea o le tusi a Luka sa faitauina, o lea ua amata ona fili ai le auvaa mo Iesu ma lona vaafolau. O Kenesareta o le pitonuu o Kalilaia, se tasi o nuu o lo o siomia le vai lea, e pei o Kapanaumi, Petesaita, Tiperia ma Katara. Peitai o Kenesareta o se tasi o aai e aupito toatele tagata e nonofo ai. E mafua ona o le lelei o lona tamaoaiga, faatoaga, aemaise o maketi o i'a. I le ma lea, o Kenesareta sa fai ma fetaulaiga o fefaatauaiga mai Matua agai Saute i totonu o Palesitina. O le ala lea alai ona tumutumu le motu lea, oi le nuu lea o Kenesareta. O i la lea na fesagai ai Iesu ma le tagata faifaiva lenei o Simona po o Peteru. O ia o le tautai matapalapala o le vai o Kalilaia. E tasi lava le faamoemoe o le vaa o Peteru ma lona auvaa, o le saili ai o le ai ma saili ai le tupe. A maua le ai o le aso ma sina tupe e tuu i le taga, ua lava lea ma totoe mo ia ma lona aiga. O lona uiga, o le faasinomaga o le vaa o Peteru, mai lava i lona olaga atoa, o i i le vai o Kalilaia. Peitai i le taunuu atu o Iesu i le auvai o Kenesareta, fetaui ma le ae ifo o le faatautaiga a Peteru ma lona aufaiva i le taeao, lea ua ta o latou upega ma io, o le ave tautau aua e fagota i le po ae malolo i le ao. A o i tonu lava lea na amata filifilia ai e Iesu i lona finagalo, aemaise o lana silasila faa-Keriso, o se tagata ua agavaa mo lona auvaa filifilia. O lea na ia tapena ai loa e ala i lona fetalai atu, se i toe tuufaaitiiti atu lava le vaa i tai. E i ai le talitonuga, ma o ai na iloa, po o le tali a Peteru na tali ai e tusa ma le fetalaiga a Iesu ua faailoa ai lona le fiafia, aemaise ua aoina le po o fai le faiva ma le leai lava o se i'a na maua. A o lea ua toe fetalai Iesu, Peteru, fia faaaoga e le Alii le vaa. O le vaa na ae fua o lona faiva. A o lea ua avea le vaa folau o Peteru e fai ma pulelaa o le talalelei a Keriso. Le faaaogaina e Iesu o le vaa lea na ia aoao atu ai i le motu o tagata o lo o fia faalogologo. Ua amatamea Iesu mo le filifilia o Peteru aua lona auvaa e ala i lona vaa folau. Tai a faitau pea i le tusi sa faitauina i le maea ane o le lauga a Iesu, lea na ia fetalai ai ia Peteru, ina tuutuu atu ia le vaa i le loloto ma tuu ifo ai le upega. E foliga i le tali a Peteru, e le o fiafia i le fetalaiga a Iesu. Le Alii e, ua ao le po e leai se mea na maua. Ua lava le tau mai ai ia i tatou. Le uiga faaletagata o Peteru ma le la faafesagaiga ma Iesu, o ia o le tautai matapalapala mai le lagi. O le tali a le tagata masalosalo ma le le mautonu. Le tali a le tautai matapalapala o le vai i Kalilaia, lea ua ae fua lona faiva. A fua i lana faatautaiga i le taimi ma lona tai, e gata lona atamai faatautai i le tai papa'i. E ui lava i ni ona lagona faaletagata, ae sa sufi pea ma tapena e Iesu Peteru ina ia avea e fai ma foemua o lona auvaa folau. Ae faafetai ia Peteru ma lana tofa fetuunai. I le faaiuga lava o lana tali na fai nei ma matua, lea na ia faapea ane ai, Iesu, a ona o lau fetalaiga ou te tuu ifo ai le upega i le loloto. Peteru, e gata lona atamai faatautai i le po. E gata foi lona silafia o le vai Kalilaia i le tai papa'i. A o lea ua talitonu ina ua faafesagai ma Iesu, o ia o le matua o faiva, lea ua ia le mafai, aemaise o lona ausoo ma lona aufaiva, ona tali manuia e ala i lana fetalaiga na fai ia Peteru. Ua a Peteru? Ua a nei? Ua toe tulivae la o le a ma toatuli i luma o Keriso? E faafiapoto le tautai e gata lona iloa i le vai o Kalilaia. A o lea lava e sufi ma tapena Iesu, faanaunautaiga o le Alii ina se i fili lava i le tai se agavaa. A o lele taoto mai lona vaa folau aua lana galuega faaola na afio mai ai i le lalolagi. Manino lava le tala sa faitauina. Peteru o ia o le uluai soo, po o ia o le uluai tagata na filifilia e saofai i le vaa folau o Iesu, ina ua ia lafoai lona poto ma lona atamai faatautai o le vai o Kalilaia, ae se i alu ane lava se i saofai ma folau i le vaa folau o Keriso, lea na afio mai ai mo le lalolagi atoa. Faafetai, aua o lana faalogo ma lona usitai, lea ua saofai ai o ia faatasi ma Keriso. A o ia foi lea ua fai ma foemua o le sa folau, a o fili pea le auvaa filifilia ma saunia ma tapena pea e Keriso lona auvaa aua le galuega faaola o le talalelei. Faaiuga o le mataupu sa faitauina, fuaiupu sa faitauina, ina ua tuta o latou vaa, ona tuu lea o mea uma. Lafoai le vaa, lafoai le upega ma le vai i Kalilaia, a ua sui atu e fai ma auvaa filifilia. E ala i le tapenaga a Keriso na fai mo ia, lea ua mafatotoga ai lona faamoemoe, e avea o ia ma tagata saunia lelei mo le auvaa ma le vaa folau o Keriso ma lona Malo. Samoa e, po o le a lava le vaa o lo o e folau ai nei, tau ai ina e manatua, o i tatou o le auvaa filifilia a le Atua mo Lona finagalo. I le aiga, i le nuu, le Malo aemaise o le Ekalesia, o lea le tuualalo o le feau o le talalelei i lenei afiafi. Usitai, faalogo ia Iesu Keriso e manuia ai lau folauga ma lou vaa folau. E le i taumuaalo le sa folau o Keriso na afio mai ai i le lalolagi. Sa ui mai ma asa mai ogasami tiga ma puapuaga o le ola. Mafua i se a? Ina ia e ola, ou ola, ma tatou ola e ala i le faaolataga na ia saunia. Lea lava na taualuga i le sa tauro mataga ma le inusia. A o lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, Lea ua agavaa ai tatou e fai ma auvaa filifilia o le vaa folau o Keriso ma Lana Talalelei. Samoa e, folau ia i lagima aua toe feau o lenei tausaga o totoe, ma ia saili pea i tatou ma saunia pea ma tapenaina pea lo tatou ola, e avea ai tatou ma auvaa filifilia mo le Atua ma Lona finagalo. Ona o Iesu. Amene. O le a tatou ui atu i le Atua i Lona viiga e 71. 71 le pese, tatou pese ai. Amen. tatou talosaga, tatalo o le faafetai, tatalo o le faatoesega, ma tuuina atu i le Atua nisi o tatou manaoga. O le a tatou ifo ma tatalo i le Alii. Le Atua mamana e, o lau afio lava o le tautai o tautai, o le na fili mai le lagi, aemaise o lona vaa na folau mai ina ia ola ai le tagata mai le pologa i le agasala. Ua matou i ai i lenei afiafi o lou atunuu atoa, ina ua mapu mai lo latou soifua galulue mai feau ma galuega eseese sa feagai ai i lenei aso. O e sa i le tai, o e sa i le tuavao, o e sa i fale faigaluega, e oo lava i nai fanau sa feagai ma aoaoga, aemaise o le tapuaiga mau i tama ma tina matutua o lou atunuu. Le Alii e le Atua, lea ua matou o atu lava ma o matou loto faanaunau, se i o matou faafetaia ma sula lou agalelei ona ua ae i le manuia feau ma galuega o lenei aso. Faafetai lo matou Tama i lou alofa, sa muamua ma mulimuli i so o se mea sa feagai ma lou atunuu i lenei aso. Matou te talitonu foi, e te le i tuulafoaiina le soifua o ou tagata. Tofu le tagata ma lana sa feagai ai aua le atinaeina o lou atunuu, aemaise foi o le galuega o le Talalelei ma la latou pitolaau ina ia fafagaina pea le soifua faaleagaga o ou tagata, ina ia tumau pea i le faavae o Samoa, o le Atua lava lea. Faafetai le Atua i mea uma, aemaise o au meaalofa foai fua o le malosi ma le ola, sa faatamaoaigaina ai le tagata i lenei aso, a o alo i ona faiva ma ona feau. Faafetai i lou tamaoaiga faasoa mai mo i matou, e ala i meaai ma vaiinu, ma matou aai ua maoona ua feinu ua malilie, a ua matou solifesui foi i so o se ala o lou tamaoaiga faasoa mai le Atua. Faafetai, faafetai tele le Atua i lou agalelei. Ua matou faafetai Tama i le gasologa o lenei aso, mai lava i le taeao seia matou i ai i lenei afiafi, molimauina le faamaoni o lou alofa ia Samoa. Ma e te le i tuuna ai lou atunuu, ae sa i ou aao pea le soifua ma le ola. Matou faafetai Tama, ona o lou agaga sa tautoaluaina ai lo matou ola. Le galuega sa tuumumusu, le galuega sa faalaeiauina ai ma faamalosiina ai le soifua ma lo matou ola, a o faapea ona matou feagai ma feau o lenei aso. Matou faafetai i lau Tusi Paia, o le sulu lea i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. O le tusi o lo o i ai upu o le ola, e fai ma taitaitama i lo matou ola o aso uma. Faafetai i lona aoao mai i lo matou Tama. Faafetai i lou finagalo faailoa mo i matou, e saga tapueina ai pea lo matou ola faale-faatuatua mo lau afio i so o se ala o feau ma galuega o feagai ai. Silisili le matou faafetai i mea uma lava, ona o le taulaga tutasi na saunia e Keriso, e ala i lona maliu ma lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, lo matou manumalo lea faatasi ma ia, ina ua matou talia i le salamo ma le faatuatua faamaoni ia te ia. Tumau atu pea ia i lau afio le viiga, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau. Aua matou faatoese lava ma le loto faamaualalo le Atua, aua e leai lava se mea e lilo i ou fofoga a o alofaiva lou atunuu i lenei aso i feau ma galuega. O le a se aga a lou atunuu ua le tusa ma lau silafaga i lenei aso, aemaise o lo matou ola i aso faisoo. Le Alii e, Ia e alofa faamagalo mai Samoa. Aua e le taulaulauina i ou luma ni o matou leaga. Ua e silafia mea uma lava e oo lava i o matou loto ma finagalo o tagata taitoatasi, o lo o i ai pea fofoga alofa o la uafia. A o lo tatou va feagai ai le Atua, ua tele lava ina matou le alolofa atu e tusa ma lou alofa mai mo i matou. Ina ua fai lava o matou loto, ae tuu lou finagalo. Le Alii e le Atua, ia e faamagalo ia i matou. Faamagalo lo matou le faamaoni, faamagalo lo matou le amanaia o lau afio, le gasologa o lo matou ola i lea aso ma lea aso. Avea ia le maliu o Keriso, e ui magalo ai o matou sese faatasi ma lou atunuu, a o lona soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, fai lea ma ala e saofaga ai lou atunuu ma i matou, i le mafutaga mafanafana ma lau afio le Atua le Tama. Matou tatalo, ina ia liligi mai lou manuia i luga o Samoa uma, mai lava i taitai o lou atunuu, o taitai o Ekalesia Kerisiano uma, taitai o nuu ma aiga, o e o lo o tofusao, aua se manuia o lou atunuu. O a atinae o lo o taumafai ai Samoa, i le gata o le soifua i le tino a ia sili le soifua faaleagaga, lagolago mai lou agaga e manuia ai lo matou Atua. Matou tatalo, ia e faamanuia le tapuaiga a tama ma tinā matutua o lou atunuu. O le o lo o latou utulivae i aso uma, ma pōpō le fala e tapuaia faiva o lou atunuu, ia faapea lava ona i ai lau faamanuiaga. Faamanuia le laueleele, faamanuia le gataifale o lou o Samoa, aua o lo o fau ma soloi ai lou tamaoaiga, e tua i ai lo matou ola o aso uma. Matou tatalo Tama, i ai pea lou atunuu i le faagasologa o feau ma galuega o lenei vaiaso. Ia auomanu mea uma e ala i le mafuta mai o lau afio lo matou Atua. Talo ina ia e faamanuia nai fanau o lo o feagai ma aoaoga i totonu o lou atunuu, so o se fale aoga. Ia e faamanuia i lo latou ola aoaoina, e laveaina lo latou ola i so o se ala e uia, ma ia malutia pea i latou i ou aao agalelei. Matou tatalo ina ia e faamanuia le siosiomaga o Samoa aemaise o le lalolagi atoa, aua ua matou vaavaai ma le popole ma le atuatuvale i le tulaga faamaaleale ua i ai le siosiomaga i nei ona po. Le Alii e, o mea lava na e faia i aua leaga ona o le ola soona fai o le tagata. E ioe lava ma talitonu, a aunoa ma oe lo matou Atua, e le mafai ona toe foi i le lelei le siosiomaga o lou atunuu, aemaise o le lalolagi atoa. E manatua foi le matou tatalo lau fanau puapuagatia i le lalolagi atoa i so o se tafa o le soifua. O le ola sauaina ona o taua ma fevaevaeaiga, o le ola matelaina i le fia ai ma le fia inu, o ai latou o lo o fesulufai solo i le fia maua o se mea e nonofo ma mapu ane ai. Ae a nisi o atunuu o lo o feagai ma mala faalenatura. Le Alii e le Atua, apo atu ou aao agalelei, ma ia e laveaia le soifua o lau fanau. Matou tatalo le Atua, e faamanuia i le aufaigaluega a le EFKS TV, o e o lo o ua ofoina lo latou soifua, latou te auauna ma galulue ai pea, aua le faalauteleina o lou finagalo folafola mo lou atunuu. Le Alii e lo matou Tama, o le a se tapenaga, o le a se feau taumomoli ua le atoa ona momoli mo le faafofoga a lou atunuu, faaatoa maia ma faaganea ia e le mana o lou agaga, ina ia maua ai ni agaga mo oe ma lou Malo. Tumau mai ia o matou luga, le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama, le alofa o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma lauafia o le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Paia, i lenei po seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. ua tea i lagi le faapolo, ia aemaise foi o le tatou sauniga lotu pei ona tapenaina e le Susuga i le Aoao Fesoasoani, ia le Susuga Vaipae Naime, ia o le EFKS i le Puiai Manono. Ia ua fofoga foi le lagi i le tatou tapenaga o lenei afiafi. Ia tau ia ina ia alu ma le mana o le feau o le talalelei ina ia tupu ma ola, ia i finagalo ma faamoemoe o lo tatou atunuu. Ia, momoli foi le agaga faafetai i le Susuga i le Tofi, ia ona o le feau o le talalelei, tau ia ina ia alofagia e le Atua e foai pea le mau tele, ia aua le lagolagosua ai pea i le feau ma le galuega a le Atua. Faafetai mo viiga o le Atua, le aiga Safo ma le aufaipese, aemaise foi o talosaga molia lenei afiafi, ia o le tapenaga matagofie, ia fai ma viiga o le Atua. Ia o le tatalo lava ia i ai le tofa faale-Atua, ia i le susuga i le au fesoasoani aua le lagolagosua ai i le feau ma le galuega. Malo tapena, malo le sauni, ia fai ma viiga o le Atua. Ia ou te manatu ona e i ai nisi o tatou faasilasilaga faalauaitele, ia mo le nofo silafia o le tatou atunuu ua mafai ona oo mai i le tatou polokalame o Sulu Laulama. Ia, o lea o le a taliu atu tatou poto autu mo tatou faasilasilaga, taliu mai faaauau pea le tatou mafutaga, ia, i lenei afiafi. Registrations of the Floral Parade for the 60th Independence Competition 2022. The public is hereby advised that the registrations for the 60th Independence Celebration Floral Parade is now open with 200 tālā. For more information, please contact Fanaea Natu Taule'alo on 63510, Finau Andrew Chadwick on 63222. Registration will be on first come, first served basis. Registrations close on Friday, 12 of August 2022 at 4 p.m. Resitalaina o taavale teuteuina mo le faamanatuina o le 60 tausaga o le Tutoatasi 2022. Ma le faaaloalo lava e faailoa atu ai e le Komiti o Tapenaga, ua tatala nei le resitalaina mai o taavale e fia auai i le tauvaga o taavale teuteuina mo le faamanatuina o le 60 tausaga o le Tutoatasi 2022 i le masina o Setema, e $200 e resitala ai. O le Ofisa o le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta i le Fogafale 4 o le Maota o le Malo i Matagialalua e resitala mai ai. E tapunia resitala uma i le aso Faraile aso 12 Aokuso 2022 i le itula e 4 i le afiafi. Mo nisi faamatalaga faafesootai mai Fanaea Natu Taulealo, numera telefoni 63510, Finau Andrew Tradwick i le 63222. O le a ave lava le faamuamua iā i latou e muamua ona resitala mai. Ma le faaaloalo lava, sainia le Komiti o Tapenaga o le Tutoatasi 2022. Faasilasilaga o le Suega Ulufale le Kolisi Faafaifeau i Malua 2022. Faatulou i paia ma mamalu o le Ekalesia ma Samoa. I le ava tele e faailoa atu ai ia i latou uma ua talia aloaia mo le suega ulufale mo le Kolisi Faafaifeau i Malua 2022, le tatou suega i aso nei e pei ona sa fuafuaina ai. Aso o le suega ma mataupu e sueina ai, Aso Lua aso 16 Aokuso 2022, feagaiga tuai ma le Gagana Peretania. Aso Lulu aso 17 Aokuso 2022, o le feagaiga fou. E amata le suega i le lotu i le taeao i le afa o le 7, faia le suega i le fale mafutaga i Malua, tauao mai le resitala o le suega e $30. Faafetai, sainia e le Alii o le Kolisi Faafaifeau i Malua. Faasilasilaga Avanoa Faigaluega, Faiaoga Aoga Amata EFKS Vaivase-tai. O lo o i ai nei ni avanoa faigaluega mo ni faiaoga se toalua mo le aoga amata a le EFKS i Vaivase-tai. O i latou uma e fia talosaga mai e tatau ona i ai vaega nei. Agavaa moomia mo le faiaoga aoga amata, tusipasi aloaia mo le aoaoina o fanau mo aoga amata, malamalama lelei i le va fesootai ma le galulue faatasi, team work, ia i ai se poto masani, work experience, i le auaunaga faafaiaoga amata, 2 tausaga pe sili atu. E faagataina tusi talosaga i le aso 17 o Aokuso 2022 i le itula e 4 i le afiafi. Ia faatuatusi mai i le Peresetene, Aoga Amata, EFKS, Vaivase-tai. Faamolemole faafesootai mai le Peresetene o le aoga, numera telefoni 7269499 po o le 7612033, po o le Pule Aoga i le numera telefoni 759 0070 mo nisi faamatalaga manaomia. Faafetai, sainia le Komiti Aoga Amata EFKS Vaivase Tai. Faasilasilaga Avanoa Faigaluega Faiaoga Aoga Amata EFKS Vaivase Tai. O lo o i ai nei ni avanoa faigaluega mo ni faiaoga se toalua mo le aoga amata a le EFKS i Vaivase Tai. O i latou uma e fia talosaga mai e tatau ona i ai vaega nei, agavaa moomia mo le faiaoga aoga amata, tusipasi aloaia mo le aoaoina o fanau mo aoga amata, malamalama lelei i le va fesootai ma le galulue faatasi, team work, ia i ai se poto masani, work experience, i le auaunaga faafaiaoga amata, 2 tausaga pe sili atu. E faagataina tusi talosaga i le aso 17 o Aokuso 2022 i le itula e 4 i le afiafi. Ia faatuatusi mai i le Peresetene, Aoga Amata, EFKS, Vaivase Tai. Faamolemole faafesootai mai le Peresetene o le aoga, numera telefoni 7269499 po o le 7612033, po o le Pule Aoga i le numera telefoni 759 0070 mo nisi faamatalaga manaomia. Faafetai, sainia le Komiti Aoga Amata EFKS Vaivase Tai. Uakafoni, uakafoni, uakafoni a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Poutasi Falealili. Ou te lē sopolaa ma faataumatau atu, e lē sausili foi. Ae piioa se leo vaivai tulou, auā e lē soona talaleu i sala se leo i falega. Ae seu maia ou sa si ou itumalo pele, le afifio o alaalafaga o la lua nofo ma le tauā na eseese ia te oe Falealili, tulou, tulou, tulou lava. Ae talu ai o le faamoemoe o lenei aulotu ua asoa ona fuafuaina, ua manatu ai o le a faaaogaina pea lo ta itumalo e faatino ai lo matou faamoemoe. Ne i o matou soli eleele o nuu ese ona popoe lea. Le ala lea o le a matou soli ai ou eleele sa tulou. Se i o tatou aleaga piioa i le talitonuga ua momou a ta tafasia o liaga sa faaono toto ma lalaga i o ta fagavasa. E le taiso foi pe taumamate, aua o lele ua maluagaia ou laueleele ma ou vaifanua. Aisea? Auā ua mamana lau tautua, a o le semaaga o au talosaga, viia le Atua. Ae matou te ioe i lo matou maasiasi, peitai ua ma le mativa o si o matou galuega malumalu tapuai tau faamaea. O le ala lea o le savalia o le ala o le mativa e toe faatulou atu ai lava. E faataunuuina lenei uakafoni i le Aso Gafua aso 15 o Aukuso 2022 i le tuanai ai o le Aso Sa o Tamā. Matou te faaaogaina foi lenei avanoa taua e momoli atu ai la matou faafetai tele lava i o matou aiga, uo ma e masani, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua o e ua faaalia lo latou lagolago mai i lenei aso moga. O le a foi e te maau i ai i lea aso, matou te taliasapaia faatuaeleele i le agaga o le faatauvaa, ae tau masuasua i le faafetai, faatasi ma la matou tatalo, ia faamanuia le Atua. Ia manuia tele le Aso Sa o Tamā Faafetai, sainia le Susuga i le Faafeagaiga ma le Aulotu EFKS Poutasi Falealili. Uakafoni, uakafoni, uakafoni a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Poutasi Falealili. Ou te lē sopolaa ma faataumatau atu, e lē sausili foi. Ae piioa se leo vaivai tulou, auā e lē soona talaleu i sala se leo i falega. Ae seu maia ou sa si ou itumalo pele, le afifio o alaalafaga o la lua nofo ma le tauā na eseese ia te oe Falealili, tulou, tulou, tulou lava. Ae talu ai o le faamoemoe o lenei aulotu ua asoa ona fuafuaina, ua manatu ai o le a faaaogaina pea lo ta itumalo e faatino ai lo matou faamoemoe. Ne i o matou soli eleele o nuu ese ona popoe lea. Le ala lea o le a matou soli ai ou eleele sa tulou. Se i o tatou aleaga piioa i le talitonuga ua momou a ta tafasia o liaga sa faaono toto ma lalaga i o ta fagavasa. E le taiso foi pe taumamate, aua o lele ua maluagaia ou laueleele ma ou vaifanua. Aisea? Auā ua mamana lau tautua, a o le semaaga o au talosaga, viia le Atua. Ae matou te ioe i lo matou maasiasi, peitai ua ma le mativa o si o matou galuega Malumalu tapuai tau faamaea, o le ala lea o le savalia o le ala o le mativa e toe faatulou atu ai lava. E faataunuuina lenei uakafoni i le Aso Gafua aso 15 o Aukuso 2022 i le tuanai ai o le Aso Sa o Tama. Matou te faaaogaina foi lenei avanoa taua e momoli atu ai la matou faafetai tele lava i o matou aiga, uo ma e masani, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua o e ua faaalia lo latou lagolago mai i lenei aso moga. O le a foi e te maau i ai i lea aso, matou te talisapaia faatuaeleele i le agaga o le faatauvaa, ae tau masuasua i le faafetai, faatasi ma la matou tatalo, ia faamanuia le Atua. Ia manuia tele le Aso Sa o Tama Faafetai, sainia le Susuga i le Faafeagaiga ma le Aulotu EFKS Poutasi Falealili. Faasilasilaga o le Feiloaiga i Pouesi. Faatulou atu Samoa i ou paia sautuafafafa, mai le tai samasama o le Tuimanua e oo atu i le tai ulaula o Nafanua. Faatulou i le paia o le Aiga Sa Levi o lo o faanonomanu aua Samoa ma sona manuia. Faatulou foi i le paia o le Faigamalo, faatulou foi ia Tumua ma Pule ma aiga e fia. Ae o le a faasino tonu lenei faaaliga i suli ma feoi o Malietoa Talavou o lo o i atunuu e mamao ma Samoa atoa. Ua valaau atu ma le faaaloalo o le a faia le tatou feiloaiga i lo tatou maota i Pouesi i Sapapalii i le aso 12 o Aukuso 2022 i le itula e 9 i le taeao. Manatua mai lau saofaga ma sau taitai. Sainia lenei faasilasilaga, Papalii Petoni Alailima, Papalii Talamesi Fitisemanu, Papalii Burker Nuusa, mo le nofo a suafa o le tatou aiga. Tatou feiloai i le aso. Faafetai. Na o faasilasilaga ua mafai ona oo mai i le tatou polokalame i lenei afiafi mo le nofo silafia e le tatou atunuu e pei ona i ai le faasilasilaga mai le Ekalesia EFKS i Falealili, ia faapea foi le Ekalesia EFKS i Vaivase Tai, ia o le Malua Theological College, ia faapea foi le vaega o lo o gafa ma le 60 tausaga o le tutoatasi o si o tatou atunuu. Mo le nofo silafia e le tatou atunuu, ia aua le faagasologa o feau ma galuega o lenei vaiaso ma le agaiga atu i le la vaiaso. Ia, mo i latou o lo o faamanatuina o latou aso soifua i le aso, ia pei ona i ai le susuga i le Aoao mai Malua, le susuga ia Nuufaigata Mulipola, ia o faamanatuina i le aso lona aso soifua. Ia o le tatalo lava ia maua le tofa faale-Atua, ia maua foi le malosi tino, le mafaufau ma le agaga, aua tofi ma tiute ua valaauina ai le soifua ma le ola. Ma i latou uma ua faamanatuina o latou aso soifua i le aso, mai lava i le pepe meamea seia oo i se ua tino matua, ia i ai le agalelei o le Atua. Faapea foi ia aso faapitoa faamanatuina i le aso, ia i ai le agalelei o le Atua. Ia, manatu o lea ua tatou oo mai i le siui o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, ae faaleo pea le agaga faafetai i le paia o le tatou atunuu, e le gata i Samoa nei, ia a o nai a tatou paaga i atunuu e mamao ona o lo outou taliaina foi o ma tagata ia i maota ma laoa. Ia, o le a sa matou gagana ua le tautamalii i lau faafofoga i lenei afiafi, ia manu ave i fale i lou finagalo, e matua i ina e magalo ai so matou faaletonu. Tatou toe feiloai i le itula e 5 i le afiafi a taeao, ia ae mo le taimi nei, manuia tele faasausaga o le afiafi, tofa soifua.